Khyllai pibaro mentakasngi ngindan banchet ya Khyllai Masi bat Sohlakum. Ti kini hangni kilong ki jingdan kam kiba ngin shet mentakasngi. Ti kumba pi hangte ngidan ya unia Khyllai Masi uba ngiladap odrit komte nang tade lapun khoj bat lasat khoj bah bat ngala bu hakanika bol kabarit kumju ru pila banyu I udah piat asli piat bahe ngalau ot jerong komte nang tade urin sun sau san sembo bat ulat terpadu kumju uni hang ni pat ngidan yu Sohlakum yu Sohlakum pin habban odrit baha komte kanang buun I ute ha kate kadur di Sohlakum gitu ki bamtim di uni Sohlakum pin habban odrit ken mau baha nang tade ngidan kam de ba uni ujira baru donya di tu nginya sedang ban shatno bat kini kilong kijing dan kam ningkong ha u kyo ngala ai kene ko penyang bam bat ngit pin I shwayaka di onda kala I ningkong ngin tap shayu piat bat ngin pin I shayu piat malu mala hadin katapat ngin sa tap sa ia urun sun Ti ondo la khamsau upiat malu mala manta ngin sedang ban tap no ya urun sun bat ngin tap no senan yula terpat rukum jo nang tade ngin ber no ya ushin rai bat on ngin la ber ushin rai ngin ber lang sendan ya usok marin mentapat ngin ber ya uni ujira dohnya bat haba ngin lak da ber ni ujira dohnya ngin king bat ngin sathe kin gian kenang ba kane ka jingsho kan ibha onda lakham rengat ke mentapat ngin sedang ban tap no ya uni udok Khyllai bat on ngin la tap udok Khyllai ngin ber no senonnya kemelu bat nang tade ngin saking pat yaka ngin I kane kedok kumba ar minit ngin tap shada ujing tam hadin kumba ar minit pila banyi I bakado kala sedang ban syok baha bakati kecing syok ti mentapat ngin dan ban tap no ya uni Sohlakum ken mau Sohlakum pin haban odrit det komte kenang ba kadok kan bang baha darap yu od he kan num da bang than takadaw ngala odrit komte nang tade ngin the yang sa shisien namar ba ngin pun I bha ya kene kado ba yu Sohlakum rukum jo ngin ap ban rengat ke kendian batang syurungat ke malu mala uni udok Khyllai ba uni Sohlakum ulai pila ban penrengat syuk-syuk ya ko ru henrei gitu pat ki bakwa ban bam shit pila ban no tangkat teru kala biang hi in pelip no ya keding bat uni Khyllai bat uni Sohlakum ulai bat ulang babang bah penda bam ni gitu ki bam pat jushat saken mau ban shat dok Khyllai komte ba Sohlakum sa comment bat sa ong yang ubang ni ngin se shampat hakawe ka video Khyllai shibon